yn ein cyfarfod mis Medi llynau i ddatgan bod nhw wedi rhoi cais mewn i gau'r feddygfa. Trwy gydol yr ymgyrch hyn, mae Llais wedi bod yn gefnogol tu hwnt, bod nhw wedi gryndo ar beth oedd da'r trigolion i weid, ac hefyd maen nhw wedi cefnogi ni, a gan wybod bod Llais awdurdod a bod bydd rhaid i'r bwrdd iechyd i wryndo a cymryd sylw o beth sy'n yn yr adroddiad. Ambell waith, chi ddim yn gwybod ble i fynd os oes rhyw broblem da chi. So, bydden ni'n gweud yn bendant y peth cyntaf i wneud, os nad ych chi'n cael unrhyw synwyr wrth y meddygfa neu beth bynnag yw'r broblem, i droi at Llais, oherwydd maen nhw ar cyngor a'r gwybodaeth sydd angen arnoch chi. Dyw e ddim yn deg, dyn nhw ddim yn hydio am y bobl yn y gymuned. Gyda help Llais, gaethon ni gyfarfod, o'n i'n gwybod at bwy i sgrifennu, dyn ni wedi gwneud hwnna. A wedyn, mae'r holl beth wedi dechrau dod at ei gilydd, ond mae'r gymuned i gyd eisiau dod at ei gilydd a cael y lle yn hwb eto. A mae Hywel Dda yn gwybod bod rhaid iddyn nhw falle wrando ar Llais. Maen nhw methu dweud, o na, sy'n rhaid ni wneud beth maen nhw'n ddweud. Dwi'n credu bod lot o'r pethau da, dwi'n gwybod ni wedi cael newyddion reit dda heddi, a dwi'n credu bod Llais wedi cael rhan fawr i wneud gyda hynny. Felly, diolch yn fawr i Llais am hynny a beth maen nhw wedi wneud.